'Dan ni'n gwybod mwy am y lleuad na 'dan ni am y moroedd ac tywed, hyd yn oed ar step yn drws ni'n Cymru ŵan, 'dan ni'n ffeindio rhywogaethau sydd wedi cael eu cyfnodi yma'r blaen. 'Dan ni'n ffeindio ardaloedd o cynefinoedd morol sydd oedden ni'm yn gwybod sydd yna. Dyna beth sy'n reit neis amdano fo, dyna beth sy'n reit exciting am deifio a bywyd môr. Mae deifio yn teimlad ofnadwy o weird. Dwi'n cofio, nes i gychwyn deifio pan o'n i ryw 15, a dwi'n cofio y deif cyntaf nes i, ac ti jyst yn teimlo fel bod ti'n fflio. Mynd ar lan y môr, ti'n gweld y gwymon, mae'n fflat. Pan ti'n deifio, mae hwnna'n troi yn goedwig, mae'r gwymon di codi ac ti'n fflio uwch ben y goedwig, mae'n sbiad. Ac ie, dwi'm yn siŵr os allai roi dyma'n geiriau. Ond dwi yn cofio yn union y deif cyntaf i wneud pan o'n i'n 15. Ac oedd hynna digon pell i ffwrdd ar byn nhw'n. So, ie, teimlad special, fyna dwi. Nillia gwell na Cymru. Y môr yn las fel hyn, a mae yna lot fwy i weld fan hyn ag y Thailand neu Ibiza neu'r Caribbean. Mae fan hyn yn lot gwell i fi, dwi'n meddwl, anyway. Ddim rhaid i boeni gormod am losgi wedyn chwaith. Byswn ni'n byw o dan y don? Byswn, swn i'n deud. Wel, na. Neb roed i gofyn hyn o blaen. Os ysid gynnu dewis, swn i'n byw mewn tu bach tot ar lan y môr, a mae bob peth reit handi i gael mynd i fewn i'r dŵr os dwi eisiau.